Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi summa ila Syekh Muhammad Syekh Al-Arabillah Qutub Rabbani Sultan Al-Awliya Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Badani wa Syekh Muhammad Arsa bin Abdullah Al-Banzari wa Syekh Muhammad Zain bin Abdul Qadir ثم الروح الحبيب عبد الله الحبيب أبو بكر بن حبيب عبد الله العدروس ثم الروح الحبيب أبو بكر بن حبيب عبد الله العطوس ثم الروح الحبيب أبو بكر بن حبيب محمد أسقاب ثم الروح الحبيب خصوصا الحبيب حميد بن عباس بحسين صاحب البصيرة وإلى حضرة النبي بسر محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. استغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. وسلم وبارك عليه وعلى آله ونعيم وسعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نصرا على كل العدا نلنا به طول المدى. نصرا على كل العدا يسورنا أن يبتدى بالروح منا والمقل. يسورنا أن يبتدى بالروح منا والمقل. إن الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو رحمة وذكره به شفاء إذا تبادى بالعلل. وذكره به شفاء إذا تبادى بالعلل. وأين بي تامير إذ انتلت تبرتمو يا رسول الله. كامير إذ انتلت
berikanlah untuk bertemu walau hanya dalam mimpi. Kami berharap memandangmu walau hanya dalam mimpi. Kami berharap memandangmu. Innal Habib al-Mustafa yang mengharapkan pertolongan. Kami insan penuh dosa yang mengharapkan pertolongan. Dengan rahmat-Mu ya Rasul, kami memohon syafaat-Mu. Dengan rahmat-Mu ya Rasul, kami memohon syafaat-Mu. Innal Habib al-Mustafa صلوات الله تغشى أشرف رسل الأطائر وتعم الآن جمعا ما بلى نور الكواكب. صلوات الله تغشى أشرف رسل
أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقبول على ما نوى به سيدنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم على ما نوى به سيدنا الشيخ مولانا محمد بن أرشد بن عبد الله وعلى ما نوى به سيدنا الشيخ محمد نبيس بن إدريس الفاتحة. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب دهر الداهر وابد العابدين. قال تعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الآية
Sadaqallahul azim. Amma ba'du, puji syukur kita kehadirat Allah, syukur alhamdulillah masih dipanjangkan umur, sehatkan badan, menjadi orang yang beriman. Juga salawat dan salam kepada Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sama-sama etikaf di majlis nawan itu anak kita di hadal majlis lillahi ta'ala, sama-sama berniat menanti sembahyang sudah sembahyang, nawaitu antazir salah ba'da salah lillahi ta'ala. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jamil muslimin qala radhiyallahu an wala radhiyallahu an. Syarat yang ke-8 daripada syarat sembahyang 184 halaman 184 baris ke-16 kah mulai bawah halaman 184. Syarat yang ke-8, syarat itu bila digawi sebelum syarat itu dilaksanakan sebelum begawi ngarannya syarat, tapi bila dilaksanakan waktu mengerjakan ngarannya rukun sembahyang ada 13 pahadangan perahatan begawi. Bila syarat itu belum lagi sembahyang ngarannya syarat. Di antaranya syarat daripada segala syarat sembahyang daripada kesyarat idan tapa syartu pantapal masyrutu alaih. Apabila syaratnya tertinggal maka kada dihitung nang digawe tadi sembahyangnya kada sah jadinya. Yaitu daripada segala syarat sah sembahyang yaitu menghadap ain qiblah. Ain itu bendanya, yakni ain Ka'bah pada yang kuasa atasnya. Jadi bendanya bigian Ka'bahnya nang kuasa padanya nang parak otomatis dengan yakin pada yang hampir dengan Ka'bah nang parak lawan Ka'bah amun kawa pas berhadapan lawan Ka'bahnya, dan dengan jantung menyangka pada yang jauh daripadanya. Kita ini jauh pada Baitullah, jadi sangkaan kita kira-kira pas daripadanya, maka tiada memadai, kada boleh, kada memadai itu kada cukupi menghadap jihad kiblah. Apa jihad Ka'bah? Karena firman bukan jihad itu sisinya atau arahnya aja, jangan amun kawa usahakan Baitullahnya nang parak di sana, nang jauh ya usahakan nah pintangannya bukan jihadnya aja, seperti firman Allah Ta'ala fawalli wajhaka syatran masjidil haram, artinya hadapkan olehmu ya Muhammad akan mukamu kepada ain Ka'bah. Maka menghadap kiblat tiada wajib di luar sembahyang, maka tertentu wajibnya itu di dalam sembahyang juga. Jadi di luar sembahyang menghadap kiblat kada wajib, tapi di dalam sembahyang wajib. Dan lagi sabda Nabi SAW adalah ia di dalam Masjidil Haram menghadap ain Ka'bah, maka sabdanya hadihil qiblatu, hadihil qiblatu, artinya inilah kiblah, padahal mengisyaratkan ia kepada ain Ka'bah, yakni ain Ka'bah inilah kiblah yang tiada yang lainnya daripada jihad. Maka hasar itu bandingannya atau batasnya pada sabda Nabi hadihil qiblah itu menolakkan ia bagi meninggalkan syarat pada ayat atas makna jihad. Dan lagi sabda Nabi SAW sallu kama ra'aitumuni usalli, artinya sembahyanglah kamu seperti barang yang kamu lihat akan aku sembahyang menghadap kiblah. Maka tiada sah sembahyang dengan tiada menghadap kiblah dengan ijma' seluruh ulama, wajib menghadap kiblat tadi. Amun nang parak Baitullahnya, amun nang jauh kira-kira aja, oh ini kira-kira Baitullah di sini, ini kira-kira Baitullah itu lawan segala macam, tak lawan kompas lah segala macam. Itu waktu sembahyang. Lalu di luar sembahyang di luar sembahyang sunnah, itu sunnat juga pian. Makanya dipadakan bila guring sunnat menghadap kiblat behiring kiri. Karena bila hendak makan sunat menghadap kiblat, apa-apa menghadap kiblat sunnah. Ada seorang ulama anak belajar lawan guru, nah sekalinya melihat pak guruan tadi, si guru tadi berudah pampah ke arah kiblat, salajur kada akan belajar lagi, berarti kada menghormati kiblat. Jadi di dalam sembahyang wajib, di luar sembahyang sunat kita menghormati kiblat. Sedangkan ulun belajaran ini belakangi kiblat lah. Amun ulun menghadap kiblat, pian menghadap kiblat, lalu kita kada belajaran bayi imaman
Nah, bila sudah salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Imam itu jangan menghadap makmum, tapi mengiringi makmum. Karena seperti orang tawaf, bila sembahyang assalamualaikum, orang tawaf itu bahu kirinya menghadap kiblat, bahu kanannya menghadap makmum. Coba, kayak orang tawaf berkeliling. Itu amun menurut riwayat Imam besar, Imam Syekh Yasin Padan. Sidin itu apabila aja duduk menghadap kiblat, di mana aja duduk menghadap kiblat. Sunnah menghadap kiblat waktu apakah? Apalagi waktu makan. Dan makruh dipandangkan juga makruh kita nang sesuatu nang kada baik diantaranya tadi behira menghadap kiblat atau belakangnya bekantut saja makruh menghadap kiblat. Karena kebanyakan kita biasanya lima tuntung sembahyang sedang bait lapah lalu bahunjur batis ke kiblat boleh, tapi tutupi anunya apa yang ngarannya ini apa telapaknya, jangan tak kiblat, karena di situ kita menghadap kiblat sama menghadap arah Baitullah. Seduniaan orang kasana menghadap orang Islam, maka kita tinjaklah. Makruh dia kada boleh mau buhunjur apa istilah menghadap kiblat makruh, itu ngarannya kada badap nang barudah aja makruh menghadap kiblat, apalagi buhunjur istilah ini kebanyakannya kita kada paham lawan kada tahu. Makanya kalau di dalam riwayat Rasulullah itu kada pernah menghunjurkan kakinya di hadapan para sahabatnya, karena Rasulullah SAW lam itu harfu jasmin, jasam itu pasti, lam yamudda rijlahu amama ashabihi, tidak pernah bahunjur di hadapan sahabatnya seumur hidup sidin, kada pernah bahunjur. Kayak pepang amun sakit guru zaman sakit ayuha itu ada alasan. Coba contoh bikin dudukan ulun bahunjur di hadapan pian nih, oh talapaknya tertutup kada baadab kada ulun, walaupun anak buah, walaupun murid, walaupun ummah, walaupun anak, walaupun bini, itu ta'zimnya Rasulullah lawan para sahabat. Makanya biasanya ulun kada menyuruh orang ahli sufi biar talapak batisnya kada mau terbuka, itu orang ahli sufi. Bila telapak batisnya kelihatan bukan ahli sufi. Nih, ahli sufi. Kenapa? Karena ini ada malaikat, malaikat apa tuh? Assalamualaikum warahmatullahi. Itu banyak pelajarannya, panjang karena bahasa kita istilah baca kitab sufiah katanya itu. Habis sallu kama ra'aitumuni usalli, artinya sembahyanglah kamu seperti barang yang kamu lihat akan aku sembahyang. Amun secara zahir di arti sedikit sallu kama ra'aitumuni usalli, artinya sembahyanglah kamu seperti barang yang kamu lihat akan aku sembahyang. Sembahyanglah kamu sebagaimana sembahyanglah kamu seperti barang kamu lihat akan aku sembahyang. Bila ikam sembahyang nang dilihati aku nang sembahyang ya Nabi, pahamlah. Hadisnya zahirnya bila ikam sembahyang lihati kayak apa aku sembahyang. Nah, hadis hakikatnya bila ikam sembahyang lihati aku nang sembahyang. Pahamlah. Enggak ada paham kada apa-apa sekali merdeka tetap merdeka. Nah ini bicara. Jadi kita pilih sembahyang siapa nang sembahyang ini? Nang sembahyang ni Muhammad, nang sembahyang ni Rasulullah. Lain aku nang sembahyang. Hadisnya sahih. Sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku nang sembahyang. Siapa nang berlaku? Muhammad nang berlaku, Allah nang melakukan, Muhammad bukan adul nang sembahyang bukan. Sallu kama ra'aitumuni apa sallu kama ra'aitumuni usalli, itu kaidah ngarannya yakin kita ini ada nang paham ada nang kada. Jadi jur guru dahulu aku jasidin kada sembahyang kecuali melihat Rasulullah. Itu guru sekolah pernah baca aku kada sembahyang kecuali melihat Rasulullah. Bila kada melihat Rasulullah aku kada sembahyang dulu. Jadi itu melihat lawan mata kah? Lawan hati bisa, lawan mata bisa. Jadi bujur karena Rasulullah pernah imami orang pernah bujur biar. Jadi nang kedua zahirnya siapa namanya nang jadi imam apa nang jadi imam, makanya kaidah nang lain dipandangkan tadi kita pernah dilajari nang kebanyakannya di dalam kitab aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat mengikut imam, makanya banyak nang kada hakun. Kenapa? Ada orangnya anu mana halus mana orangnya. Kenapa? Kada hendak mengikut imam. Sidin orangnya ahli badum, ahli catur, kenapa jadi imam? Kenapa pian mengikut imam? Makanya di dalam hadis barang siapa sembahyang berjamaah
as-salatu ma'al jamaah khairum min salatil fad'i bi 70 wa 20 derajat. Sembahyang sendirian apa sembahyang berjamaah, as-salatu ma'al jamaah, bersembahyang berjamaah lebih baik daripada sembahyang sendirian. Makanya ngarannya sembahyang berjamaah. Amun pian sembahyang mengikut imam mau pati ulun kaharatan pian, apalagi pian orang tua kada bagus ulun, apalagi ulun aku sembahyang padu maghrib 3 rakaat menjadi imam, haratnya Pak kayak ingin yang jadi imam. Tapi jar ulun aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat berjamaah, jar pian aku sembahyang maghrib 3 rakaat berjamaah, siapa yang jadi imam? Tidak ada. Nah jadi imam itu Rasulullah, bukan nang di muka, nang di muka ini sebagai komando supaya nang jadi imam jangan bangga, nang jadi makmum jangan sakit hati. Nyambahanu kada hakun karena ta'anum sedikit, atau nang jadi imam tuh hanyaran orangnya bahanu kada hakun. Jangan nang jadi imam itu jangan merasa seorang yang jadi imam cuma pengarannya ya komandoakan aja. Makanya di dalam kaidah jaku guru jakanya boleh. Nah aku karena sembahyang zuhur ka asar ka maghrib ka isya aku sembahyang pada Jumat 2 rakaat berjamaah, aku sembahyang pada isya berjamaah nyaman. Si makmum berjamaah, si imam berjamaah, kadang-kadang jadi imam, kadang-kadang jadi makmum. Wallahu a'lam. Sallu kama ra'aitumuni usanni. Si makmum melihat nang sembahyang tu Muhammad, si imam nang melihat sembahyang tu Muhammad, iya nyaman tak? Insyaallah ya. Ini ngarannya ilmu hakikat ada di fikih. Kata Syekh Zarkashi di dalam Khadim, tiada yang dikehendaki dengan ain itu jidar Ka'bah, tetapi ia pekerjaan yang istilahi, artinya yaitu semata-mata lil bait dan hawanya tuh ya apa ya, ke atas hingga ke langit dan ke bawah hingga bumi yang ketujuh, dan disyaratkan berbetulan dengan ain Ka'bah pada uruf tiada pada hakikah. Uruf aja lah kebiasaan ini. Nah amun orang itu sembahyang di bawah tanah misalnya, itulah terjadi sesuatu atau di dalam laut, otomatis baitullah itu di atas. Tapi apabila orang itu sembahyang di atas gunung atau di atas pesawat, otomatis baitullah itu di bawah. Nah lalu jihadnya tadi penting, nah jihad sampai ke langit dan sampai ke bumi. Amun mempaksakan paksa berhiring sembahyangnya amun di atas, amun di bawah paksa bertingadah sembahyangnya. Ndak jihad tadi. Dan disyaratkan pada yang hampir dengan Ka'bah bahwa berbetulan sekalian badan dengan Ka'bah. Maka jikalau keluar setengah badannya atau setengah saf yang panjang yang terbentang pada hampir Ka'bah daripada berbetulan dengan dia, tiada sah sembahyangnya. Amun nang parak situ harus seikungan. Makanya di sisi Baitullah itu safnya bulat supaya bujur-bujur menghadap Baitullah karena di dalam situ. Tapi bila di luar Baitullah, contoh Baitullah itu 7x8 dan mendakan 8x9 lah apa panjang lebarnya. Nah sedangkan masjid kita 40x40, contoh kita nih 30x30. Seandainya Baitullah itu di tengah sini 7 meter aja, 7x8, 8x9. Di ujung situ kadang-kadang, di ujung situ kadang-kadang. Kenapa? Berhubung jauh boleh itu kalau nang parak Baitullahnya harus dengan dadanya. Tapi nang jauh dengan Baitullah, contoh orang yang berada di Masjidil Haram harus dengan ke Baitullahnya. Orang nang berada di luar Masjidil Haram itu menghadap Masjidil Haramnya. Orang yang berada di luar daripada negeri haram itu menghadap negeri apa masjidnya. Jadi menghadap masjidnya sudah kana. Tapi orang yang jauh lagi daripada negara situ cukup menghadap tanah Arabnya. Han kadang-kadang kan itu kaidah. Nah, yang penting ta'zim dah deh. Waktu sembahyangnya wajib, waktu di luar sembahyang sunnah menghadap Baitullah supaya siapa tiap hari kita terhadap kena TV dialih ke andakannya supaya menghadap kiblat. Kena ranjang dialih ke andaknya supaya menghadap kiblat. Kena dapur dialih ke andakannya supaya bujuran tenang. Ini pian jadi adab kita supaya kita cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Menghadap ke situ ya menghadap ke Madinah juga, menghadapnya kubahnya Rasulullah juga. Ini coba biar ini bijarta sesuatu pahala nang kada dirasa-rasa. Ta'zim kita lawan Baitullah, lawan kubahnya Rasulullah. Bisa jangan rumahnya nang dialih karena dihadap kiblat. Wadahnya aja
makanya paguringannya diubah. Bahkan ada yang membadahkan gini, bila ada orang bola rumah tahu ini ada kitabnya kada tahu panglah entah ada di Mujarabat, itu lawangnya, bila lawangnya tuh tembus sampai kepada puran, itu biasanya menyebabkan fakir miskin. Kenapa? Karena orang yang biasanya orang berdiam di dapur atau di dapuran itu bajungging buritnya. Nah, lahat memasak menyangaiwak bajungging buritnya. Malaikat rahmat hendak masuk kalau dan di hati burit wara buliknya. Ini bujuran itu ulun ada orang madakan kayak pada dapurnya disekat supaya jangan burit kita menghadap kamu haralawang harus menghadap kamu haralawang. Makruhkah kada tahu itu ngarannya adab kada baik. Ada ulun bayan tetamu apalagi nang duduk di muhara lawang mencungkung hapulang. Itu salah satu asbabul fakari turisul fakra, duduk di orang di muhara lawang. Makanya biasanya orang dahulu lawangnya itu betarus supaya jangan tak biasa duduk mencungkung bejuntai batis tapi kagulu tangan kapaler biasanya di muhara lawang tadi. Itu menyebabkan fakir. Coba buka di dalam kitab ada dia. Nyaman guru nyaman deh bejuntai di muhara lawang. Ini bijaran di banyak nang rupa nang lawangnya bejuntai nah. Aman kawa usahakan jangan lagi kayak ini nah lawang abu ya nih anu nah langsung kau bejuntai kada lah. Nah ini nang bagus nang dituruti sugih buya bujuran nang di Banjar kayak itu juga kada kau bejuntai di muhara lawang juga kada ada penjuntaiannya. Ini bujuran ya. Ini itu pulang dapur mempasi lawan lawang nah kada. Babukti amun ulun bakisah kalau kada babukti kada sempat orang ini kajian sugih orangnya aja miskin ini ubat panau soalnya untuk penjual panau juga. Dan disyaratkan berbetulan dengan dada pada berdiri dan duduk dan dengan kebanyakan badan pada rukuk dan sujud. Bermula yang dikehendaki dengan dada yaitu sekalian nintang badan daripada tepi bahu sebelah kepada tepi bahu sebelah. Maka jikalau menghadap akan tepi Ka'bah maka keluar suatu daripada lintang badan daripada berbetulan dengan dia tiadalah sah sembahyangnya. Empat mengaji soalnya si Uyen. Dan jikalau berlawan atas seorang dua bislah apa tadi. Adapun orang yang tiada kuasa menghadap kiblat seperti orang yang sakit, yang tiada mendapat akan orang yang menghadapkan dia kepadanya, dan orang yang terikat atas kayu dan yang karam dan yang disulat itu di bergol lah, maka hendaklah ia sembahyang atas sekira-kira halnya dan sah sembahyangnya karena tiada disyaratkan pada haknya menghadap kiblat, tetapi wajib atasnya mengulangi sembahyangnya karena nadir udurnya. Nadir itu jarang terjadi. Wallahu a'lam. Kitab kedua. Kita sedikit saja. Itu tadilah kebiasaan kita sehari-hari. Itu adab yang paling bagus. Adab lawan siapa? Lawan Allah. Adab lawan Rasulullah. Adab lawan syiar Islam, Al-Quran, hadis, buku-buku sejarah agama. Makanya orang tentang dicium Al-Quran supaya berberkah. Nah Al-Qurannya ulun ingat benar dulu pian waktu bacaan lawan arwah abah mengaji, arwah abah mana yang ngaji itu kitab Quran harus tinggi daripada kita, jangan mandak di bawah pusat terendah mandak. Apalagi karena urunan yasinan membagi yasin kayak membagi buyang umur kan adab ngarannya. Bila membaca Quran sari kisidin bui terlalu parak muha jisidin sari kisidin kan kada badab ikam jisidin. Bila Quran di bawah sari ulang harat pusat ikam ke harat Quran kan. Nah itu ya ini kalau lancaran mengaji nang huruf shin nasyaitan pajah Lampung. Hati-hati nak kayak kalau tajajajak Quran tersipak-sipak tenang bahaya kada betah sipak ulun duduki sudah Qurannya jangan supaya jangan tak sipak sudah tenang aja bahaya ulun duduki Qurannya kada betah sipak lagi. Radhiyallahu anni wa ankum an jami'il muslimin. Qala radhiyallahu an 1 2 3 4 5 6 7 8 9 baris ke-9 mulai bawah di sebelah kanan. Ini kayak Adi Hidayat lah, Ustaz Adi Hidayat lah. Tapi di ulun babaca
Al-Fasl Tsani halaman 8 baris ke-9 sebelah kanan di bawah. Al-Fasl Tsani fi bayani tauhidil asma, bermulapasan yang kedua pada menyatakan tauhid itu satu, al-asma itu nama, artinya mengesahkan Allah Ta'ala pada segala nama. Asma itu beberapa nama yang yaitu nama yang yaitu mengesahkan yang dinamakan syahadat. Bermula kaifiat itu tata cara mengesahkan Allah Ta'ala pada segala asma-Nya itu, yaitu sepertilah bahwa engkau pandang dan dengan mata kepalamu dan engkau suhud. Jadi bila memandang lawan mata itu ngarannya lawan mata, melihat, dan suhud itu lawan hati, memandang dengan hati, dengan musyahadahmu, bahwasanya itu musyahadahmu tinggal dalnya itu, bahwasanya segala asma itu sekaliannya kembali kepada asma Allah, segala nama itu kembali kepada Allah. Lo pembedanya ada dua nang berlawanan, ada hayyun, ada mumitun. Bila nang kada pantas lawan Tuhan, batu itu ulahan Tuhan. Hayyun itu yang maha hidup, mayitun itu yang mati. Berarti Tuhan pantas lah mati. Kada berhubung kada pantas, berarti Tuhan yang mematikannya kayak itu ya. Ada nang kada pantas, nama juga tapi kada pantas. Apa? Jahil, contoh jahil. Pantaslah bagi Tuhan. Jahil itu nama orang nang kada pintar, lalu pantas bagi Tuhan lah kada. Berarti jahil itu apa mananya? Tuhan yang menjahilakan. Karena alim itu ngaran Tuhan, nah jahil itu nama juga, cuma nama itu kada pantas bagi yang maha mulia, lalu Tuhan yang menjahilakan. Coba kayaknya kita kaidahnya di situ. Habis bahwa engkau pandang dengan mata kepalamu dan dengan engkau suhud dengan musyahadahmu, bahwasanya segala asma itu sekaliannya kembali ya kepada asma Allah. yakni segala yang bernama di dalam alam ini sekaliannya mazhar, kenyataan. Asma itu menuntut ia akan wujud musamma. Angin berarti ada bendanya, cangkir ada bendanya, buku ada bendanya, pulpen ada bendanya. Bila ada ngaran berarti ada bendanya. Maka tiada yang mewujud itu pada hakikatnya hanya Allah sendirinya. Berarti berhubung itu benda ada namanya, berarti ada wujudnya. Nang mewujud itu hanya Allah Ta'ala, berarti nama tadi kembali kepada Allah sendirinya. Dua, dan wujud segala alam ini hanya hayal dan waham juga. Hayal dan waham. Hayal itu ya orang mahayal, dan waham itu sangkaan dengan dinisbahkan kepada wujud Allah Ta'ala. Maka sebab itulah kembali segala asma itu kepada yang mawujud, yaitu Allah Ta'ala, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan wujud Allah itu qaim. Qaim itu berdiri ia pada segala asma. Wujud Tuhan itu berdiri pada nama tadi. Dan zahir ia dengan dia itu satu jua, yakni bahwasanya segala asya itu kezahiran dan kenyataannya, maka zat yang satu jua dan yang zahir dengan segala asya itu satu jua, daripada tiada ittihad dan tiada hulul. Maha tinggi Allah Ta'ala daripada yang demikian itu akan sebagai tinggi yang amat besar. Sebab pun dibuat misal oleh setengah daripada segala arif billah itu karena menghampirkan kepada paham. Lalu dulah misal supaya kita paham juga, supaya paham juga. Adapun Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maha suci daripada dan maha tinggi seperti yang dimisalkan itu, yaitu seperti kaca yang bertulis setengahnya merah dan setengahnya kuning dan setengahnya hijau, maka dihantarkan akan dia pada antara bumi dan cahayanya benderang matahari. Maka betapa engkau lihat kepada benderang cahaya matahari itu tertulis ia pada bumi itu dengan warna tiap-tiap sifat yang ada ia di dalam kaca itu. Padahal benderang cahaya matahari itu tiada berpindah kepadanya dan tiada bercerai daripadanya, dan matahari itu serta yang demikian itu zahir dengan segala sifat sekaliannya itu, padahal matahari itu satu jua. Pahamlah.
kadang-kadang ulun kada paham juga, makanya kada boleh menerangkan kada pahamnya bang juru kayaknya berataan kayaknya minik, artinya kayaknya ya nang cahaya itu, cahaya matahari itu dimisalkan seperti wujudnya Allah. Nah sedangkan kaca tadi di kaca tadi ditulisi, nah di andaki warna merah, abang, hijau, kuning, biru. Nah dibahkan cahaya matahari kalau lalu nang di kaca tadi kelihatan bercahaya, no lain-lain tuh cahayanya. Nah abang jadi abang, nah ini. Nah padahal nang bercahaya tadi matahari bukan warna tadi, sama ngaran kita nang banyak banar ini kembali kepada wujudnya Allah. Paham? Nah kaidah di sini kenapa diulah misal supaya paham, padahal Tuhan tuh kata kayak matahari pang, cuman nang wujud itu tetap Allah tadi. Kenapa disuruh kita mengaji nang kayak ini supaya ngarannya ma'rifah? Kenapa disuruh ma'rifah? Karena ma'rifah itu bagaikan intan, bagaikan permata, bagaikan emas. Ulun nancak mencontohkan sakalutuk gumbili, sakalutuk bani lawan segenggam emas. Kalau untuk gumbili 2 pikul kali 2.000 400.000. Membet pulang sakalutuk pulang bani 200 balik kali 100 2 juta lah. Nah, 200 balik 20 juta, tapi emas segenggam tengah 2 kilo, nah itu 2 miliar duitnya. Ganal mana gana si kalutuk si gumbili tadi daripada emas, cuman nilainya pang, nilainya harat emas kayak itu orang nama arifah. Kenapa jadi orang apa maaf lah, artinya ini masih siap sudah hendak mahal abah guru sekumpul ini masing-masing sudah ada nah hendak membuka tabungan, sudah ada hendak ini, ada ini sudah. Kenapa? Padahal sembahyang subuh sidin takun ini namanya takun anak berapa rakaat sembahyang subuh 2 rakaat juga, coba 4 rakaat cari kurang sama ibadahnya sama. Cuma hakikat hati nang balainan ma faddala Abu Bakar bis salah wa rasyam au kama qala Nabi, walakin waqara bi qalbi. Abu Bakar itu melebihi daripada nang lainnya bukan karena sembahyangnya, sembahyang kita sama pian ulun sama nang Tuhan nang gana nang berhutang lawan nama hutangi sembahyang subuh sama, kecuali orang nahnyar kawin sembahyang subuhnya 4 rakaat gesan mintuha 2 nang mintuha ada penyembahyang boleh lah ya boleh. Nah artinya sama kita sama. Ma padala Abu Bakar besarah walasyam semuanya sama, walakin waqara bi qalbi. Waqar itu yang tertanam di dalam hati. Jadi coba kita tunggali kita mengaji ilmu ma'rifah. Tidak ada yang wujud di dunia kecuali, makanya orang hendak berzikir biasanya Allahu dzikri fa'alam annahu la ilaha illa, ingatkanlah itu pakai double karena kebanyakannya ulun mendengar la ilaha illallah, la ilaha illallah, jangan harus illallah, illallah. Coba dengarkan. Banyak tersalah, banyak orang wah ini kada pakai double. Abdullah bin Abbas, jangan Abbas, karena harus pakai double. Iya karena na'budu wa iya karena nasta'in. Sallallahu alaihi wasallam, jangan wasalam, jangan wasallam. Jadi kaidah, jadi kena bila jadi guru la ilaha illallah, la ilaha pertama la maujuda bihaqqin illallah. Nang kedua la ilaha illallah la hayya bihaqqin illallah. Hanya nang ketiga la ilaha la fa'ila, atau la ilaha illallah pertama la fa'ila, la hayya la maujuda illallah. Biasanya orang berzikir berdahulu kayak itu 3 kali. Ana Abdullah zikir malam anhu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu memulai berzikir. Ngelihati dulu amun makanannya cagar magangan sup atau rawan ayuha, amun nang makanannya cagar nang kicak lawan gumbini akan suka itu inang kicak. Ba Abdullah zikir la ilaha illallah. Ada nak kada bisa lalu-lalu ya nang bang tu. Kada bisa bang memulainya bang punya kawan itu kamat itu orang hendak sembahyang ndak tunggu ujungnya hiya ala salah hiya ala falah qad qamatis salah qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illa. Tu zikir 7 laksa. Coba sekali di masjid lah kira viral. Maampihinya kada ingat pulangan jangan nomor salah. Oh kada ingat maampihinya kada tahu memulai kada bisa maampi kada bisa. Sudah rahat nang apa gegenjaran la ilaha illallah la ilaha illallah berhenti langsung Al-Fatihah. Langsung akan Al-Fatihah juga ya. Artinya kayak itu tadi kita menguatakan. Makanya ada di dalam satu hadis, sebutlah nama Allah sehingga ia bercampur dengan darah dan dagingmu.
disuruh pian. Jadi anda berzikir itu darah daging sudahnya berzikir. Jadi setiap kali kita takijat menyebut ngaran Tuhan. Amun karancakan menyambat ngaran yang lain coba aja. Yang banyak beneran palir. Itu karancakan menyambat palir biasanya itulah. Bila sudah jadi darah daging habis. Apa tadi segala sekalian itu hasil maka bicarakan olehmu akan misal ini dengan bicara yang sempurna. Mudah-mudahan mengilhami atau mengasihani Allah Ta'ala akan dikau pada barang yang engkau dapat akan dia muapakah maka barang yang kami misalkan akan dia pahami bagus-bagus di sini. Misal ini tadi yang seluruh nama kembali kepada Allah. Allah itu satu, berarti seluruh nama itu kembali kepada Allah juga. Setelah itu hai segala saudaraku yang arif, jikalau sudah hasil bagimu makam ini kemudian maka tajalli hak Allah Ta'ala atasmu daripada berselang-selang menselang-selang daripada dinding mazharnya dengan dua isim, dengan mazharnya dengan dua isim yang menunjukkan keduanya itu akan dikau atas yang di atas bangsa segala mazhar itu di dalam diri ahadiyatullah Ta'ala. Kata Syekhuna Al-Arif Al-Allamah Al-Bahrul Muhriqah Maulana Syekh Abdullah Ibn Hijaz Asyarqawi Al-Masri rahimahullah ta'ala dalam syarah Wirdus Sahri Wirid Sahur, apabila terjalli Allah Ta'ala dengan asma'nya yang zahir atas hambanya, niscaya melihat ia akan segala akuan ini sekaliannya diri hak Allah Ta'ala. Artinya tiada dari sekira-kira zahir akuan itu dengan dia dan berdiri ia akuan itu dengan kayyumiyahnya dan kekalnya, dan bahwasanya tiada bagi akuan itu alam lah, wujud sendirinya, dan lagi tiada kuasa ia daripada membedakan antara sesuatu daripada segala akuan. Dan akan ini artinya daripada sekira-kira bahwasanya akuan itu sekaliannya makhluk Allah Ta'ala, yakni madhar dan tempat bersandar kepadanya, dan lagi memandang ia akan Allah Ta'ala itu hakikat bagi segala akuan itu, seperti firman Allah Ta'ala yang maha tinggi, fa'aina ma tuwallu fatamma wajhullah. Kayak ini bila karancakan kita menyambat ngaran maka si nama tadi membekas di dalam diri kita. Makanya ada orang nama amalakan supaya sugih itu mengamalkan ya gani supaya jadi mazhar jadi satunya berapa kali ulun-ulun disuruh guru 70.000 antara maghrib lawan isya. Kawalah guru kawal aja sih, dan isanya dilambatkan sedikit. Bila sudah jadi ya gani ada yamuk nih. Nah yamuk nih itu bila kanyamukan ya nang lain yamuk nih ya gani itu yang maha kaya, yamuk nih itu yang mengkayakan, ya gani yamuk nih malam pajah lampu hujan lambat nyamuk banyak hampir nyamuk nih hampir hamsugi kata jadi nyamuk nih itu bila karancakan nak itu. Makanya kenapa jadi orang ini mengamalkan zikir turun 7 laksa, karena menebus daripada api neraka. Hadisnya man qala la ilaha illallah akhir kalamih dakhalal jannah. Nah disebutkan di situ doanya, ya Allah kami tebusakan api neraka dengan zikir 7 laksa 70.000 kali. Kawalah kawa menembus dengan syarat banyak. Kawalah supaya sugih kawa kayak apa tadi, nyamuk nih sugih lawan nyamuk. Adalah pada mamanakan 70.000 ya gani. Soalnya nang laki nang ngaran Abdul Gani ya. Amun kada pernah pian harapan na bujuran. Coba takon ibu yani. Kira tuhuk mamalakan kayak tutupian bujuran. Lalunya menyatu karena lawan diri kita ini dipadahakan oleh datu napis. Kita ini dasar kulir. Nah, coba pian. Ulun dapat ijazah dari guru dulu. Ya ganiyu. Jangan tahu nyaring karena ada di sebelah beneran gani ada apa aja kan. Nah, supaya mazhar nama tadi nampak di dalam dirinya. Ada yang ya alimu, ada di dalam hikam Ibnu Athaillah tahaqqaq bi faqrika
Yumiddakallah bigina. Lalu di dalam hati itu berdahulu tahakak itu nyatakan, yakin akan bujur-bujur mengakui kami itu fakir, pasti diberi oleh Allah Ta'ala. Makanya kaidahnya pasti diberi kekayaannya. Kaidahnya gini, innamas sadaqatu lil fuqara wal, sedekah itu bagi orang-orang fakir lawan miskin. Amun kita ini merasa sugih, merasa alim, kada mau diberi Tuhan yang mula dunia, kada mau diberi Tuhan kaina harta banyak, karena ini merasa beisi bang. Coba amun kada beisi lalu tahaqqaq bijahlika yumiddakallahu bi'ilmihi, bujur-bujur ika mengaku. Jadi Imam Ibnu Athaillah di dalam hikam kami pernah belajar itu 4 macam. Tahaqqaq bi fakrika, bujur-bujur mengakui kamu tu fakir, pasti kamu disugihakan Tuhan. Tahaqqaq bi jahlika, bujur-bujur mengaku jahil, pasti kena dialimkan Tuhan. Tahaqqaq bidullika, bujur-bujur mengaku hina diri kita, pasti dimuliakan. Wa tahaqqaq bi dhafika yumiddakallahu bi quwwati, bujur-bujur mengaku aku ni lamah benar Tuhan, kapali-palir lamah, maka dikuatkan oleh Allah Ta'ala. Ini bujuran. Babunya Isa sudah belum habis al-wahdatul asma lagi. Setelah itu hai saudaraku yang arif, jikalau sudah hasil bagimu makam ini kemudian, maka tajallihat Allah Ta'ala atasmu daripada sebilang-bilang, daripada dinding madharnya dengan 2 isim tadi lah. Tabulik sedikit lah. Kata Syekhuna, dan Fa'aina matuwallu bersama wajah Allah, artinya barang yang dimana ada kamu maka adalah di sana wujud Allah. Jadi arti wajah Allah itu zat Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fa'aina matuwallu bersama wajah Allah, artinya barang dimana ada kamu maka adalah di sana wujudnya Allah. Di mana aja kita menghadap, disitulah wujud Tuhan. Ke kiri wujud Tuhan, ke kanan wujud Tuhan, ke atas wujud Tuhan, ke kiri. Makanya ngarannya Allah itu meliputi segala sesuatu. Amun diliputinya adalah kita tak pisah lawan Tuhan lah. Kan ada. Nah, kaidah di sini ulun waktu itu belajar pian lawan guru. Nah, itu membuat kita senang hati karena kita baparak orang nang bukan orang, zat yang maha kaya, zat yang maha kuasa, zat yang maha alim, zat yang. Jadi waktu kita ada perlu, ya Allah pian kada jauh lawan ulun. Makanya jauh orang nang biasanya kita pang minta banyak lawan Tuhan guru, lawan Habib, lawan orang-orang ini. Ada sidin parak lawan Tuhan. Ada kita ini jauh 3 pal setengah. Tuh mengiau dulu mau berdoa nyaring hanyar kabul. Ada orang tuh kada berdoa gini, kadang-kadang karena ini diliputi oleh zat Tuhan tadi. Ini sebuting ayat ini pian sudah jadi bekal kita, sudah selamat insyaallah. Apa ayatnya ini tadi? Fa aina ma tuwallu fatamma wajhullah. Artinya barang di mana ada kamu maka adalah di sana wujudnya Allah. Di mana aja kita di situ ada Tuhan. Di dalam jam ada Tuhan. Semua ada. Seorangan ada Tuhan, banyak ada Tuhan. Aman sudah kayak itu ngarannya musyahadah hati. Bila musyahadah ngarannya zikir. Zikirnya kada pakai huruf, kada pakai suara. Bila pakai huruf bisa lapah, bila pakai suara bisa payat. Coba hurufnya kada ada, suaranya kada ada, ngarannya musyahadah hati. Nah, ini nang dipadahkan Nabi salah satunya tadi hadisnya yang ada di hati Abu Bakar itu dilebihkan Tuhan karena hatinya tadi ilmu ma'rifahnya. Nabi Muhammad ada kau dikisahkan orang mulia, yakni barang kemana engkau hadapkan akan mukamu atau hati kamu atau rohmu atau akalmu adalah di sana wujud Tuhan. Hati kita, muha kita, roh kita, akal kita. Jadi akal kita berait dengan Tuhan, dia Tuhan. Wujud kita berait dengan wujud Tuhan. Hati kita berait dengan. Jadi Tuhan itu meliputi segalanya, diliputi Tuhan. Bukan jasad saja, akal kita pun diliputi oleh Allah Ta'ala. Ayo, ada nang kau melihat akal lah. Dada. Yakni barang habis. Syahdan. Ketika itulah terkadang kamu sotoh, terkadang keluar satah daripada lidah hamba ini. Satah itu kita takajud, yakni mengeluarkan perkataan yang tiada ada rasa oleh syarak,
tiada ada dirasa oleh salah, maka yaitu bahaya musyahadah inilah karena terdindingnya daripada memandang akuan ini dengan sebab memandang wujud Allah Ta'ala. Apa ujar Datu Abulong atau Abulong ada Allah Ta'ala. Nah sudah tak pandai, sudah tak keluarnya seperti kata Syekh Abdul Karim Al-Khalili, yakni qaddasalah sirruh, bermula terdinding hamba daripada memandang makhluk dengan sebab memandang ia akan hak Allah Ta'ala, maka yaitu menjadikan hamba itu mengata yang tiada yang mewujud di dalam wujud ini melainkan wujud Allah Ta'ala. Bermula yang demikian itu karena adalah mabuknya dan gaibnya seperti barang yang telah jatuh bagi halaj. Maka perkataan orang yang mabuk itu tiadalah boleh diperpegangi. Intaha. Maka sebab itulah kata Sultanul Auliya Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirruh, jikalau halaj itu ia ada daripada masaku, niscaya aku ambil akan dia dengan tanganku, yakni aku tegahkan akan orang yang hendak membunuh dia, akan membunuh dia itu. Intaha wallahu a'lam. Itu halaj zaman Syekh Abdul Qadir Jilani, zaman Datuk Kalampayan ya Datuk Abulong. Itu halaj itu artinya tukang tenun. Waktu itu si halajnya berpandai hingga masalah ketuhanan. Duduk ada madakan duduk di warung, ada orang membawa apa ngarannya, membawa kain lah, membawa benang hendak ditenun, bahari betenun kada pakai pabrik. Nah karungnya tadi dijapai sidin langsung jadi kain. Nah itu keramatnya halaj. Lalu sidin babanir semuanya Allah Ta'ala semuan lalu dibunuh orang. Wallahu a'lam. Kayak Datuk Abulong. Nabi sudah jadi, kita tadi muntung kita tadi sebelah sudah jadi. Itu yang paling baik ya guru tuh waktu umur sudah tuha-tuhan ada nih. Kada ada lagi yang disambat kecuali nama Allah Ta'ala. Kada lagi yang dipikirkan kecuali Allah Ta'ala. Kada lagi yang lain. Atau kebesaran Allah Ta'ala diantaranya kekasihnya Nabi Muhammad, dan lagi Nabi amalkan selain daripada salawat. Selamat sudah, mudah-mudahan kita selamat, diampun dosa, dikabulkan hajat. Ulun minta maaf kalau ada sesuatu nang kada pian pahami, mudah-mudahan dikabulkan hajat tadi. Husnul khatimah indal maut bi khair wa tu'afiyat. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdalillah alamin. Allahumma shalli ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma salli wa mu'allimina anna wa la tuzhib barakati wa lahumihim anna. Ya Allah, berilah kepada kami ilmu yang bermanfaat di dunia dan akhirat. Hidup dan matikanlah kami dalam keadaan mati beriman, hidup beriman, mati beriman, hidup dalam ibadah, mati dalam syahadah. Allahumma hdi wa sallim wa taqabbal sama qara'na wa qabbana wa amilna qarat bi fadlika wa judika karamika hadina wa asilah wa rahmah minnak nasilah sadaqana wa taqabbalah nuqaddimu dzalika wa hadrah sayyidina rasulillah sahibi syafa'atil ummain Allah sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam sayyidil anbiya wal mursalin wa sahabat qarabah wa tabi'in wa tabi'in min ulama wal yawasalin matarashidin min arwahidina wa syekhana muallimina wa abaina wa mahdina qarabatina wa liman ahba wa sanilina musliman wa mu'minin wa mu'minat. Ya Allah, sampaikan pahala kami berkumpul di sini kepada kedua orang tua kami, ibu bapak kami, abah mama kami. Ampuni segala dosanya, kabulkan. Ampuni segala dosa, luaskan akan kuburnya, masukkan keduanya, roh keduanya ke dalam surga bighairi hisab. Kemudian sampaikan pahalanya Sayyidina Muhammad Sayyidina Pakir Muqaddam Muhammad bin Ali Barawi, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani, Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Ramadhani, Sayyid Maulana wa Sayyidina Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abi Bakar Karampayan, wa Syekh Muhammad Nabis bin Idris Karua, wa Syekh Muhammad Kasir Anwar bin Ismail, Syekh Nasarani bin Muhammad Saman Munia, wa Syekh Muhammad Sarwani Abdan Bangi, wa Syekh Abi Muhammad Amin Badani, guru sakumpul Al-Banjari, Sumaila Ruh Haji Anang Januari bin Guru Hujjah Namas binti Daiman, Haji Muhammad bin Yusuf, Haji Siti Masuna binti Tasar, wa Haji Ruslan bin Yusuf, Haji Siti Asra binti Daharan, Sumaila Ruh Haji Mariatul Qibtiyah binti Said Tua, Haji Ilyas bin Asbar, Haji Maimunah bin Hamzah Siddiq, Haji Syahrir bin Haji Sadran, Haji Nur Hasanah binti Haji Anang Ajil Sofyan, Haji Nur Saidi bin Tuan Kuala Ahmad, Wila Ruh Hajah
Masyida binti Satib wa Syahril bin Haji bin Bakri Hamzah bin Syamsuddin Solehim Aporahim. Juga sampaikan pahalanya kepada ya Allah pada guru Muhammad Ramli bin Uwan wa guru Bahtani bin Haji Abdul Syukur Solehim Porahim walidina walidihim. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzilil rahmah wal maghfirah wa syafa'ah ni'mah barakah ala ahlil qubur bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad la tu'adhiba arwahahum ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah bil qabul. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.